Yo ati ndagarutse araciye akanya tutabonana ngo ati tutayaga ngo ati tutamenya bishasha ngo ati mu vyumviro bishasha uko nuko kuri kwanone aho kuri ngo ati naha ego akasina manyitwanisha imbere Diodone kari kwicana Diodone ndi uri mushasha ntibagire kugira like subscribe comment utari mushasha naho ntibagire kugira portage atirongekera mugenza kugira nawe nyene ashobora kumenya ukuri ati ukuri aho kuri kubera nta handi naha nyene ndizere kumeze neza gukomeye ndakwibutsa yuko wogira so subscribe kubera ngo ati ubu iyi video igiye gutangura ngo ati ikigiye gutangurwa naco nta kindi ngo ati ni mwinzira yo kugira dushikane ibihumbi 10 by'aba subscriber by'aba abone kandi ngo ati birashoboka ati nadagiye mu gacerero mugani ngo ati ndagarutse rero ngo ati nzoruhuka ngo ati dukwijije aba abone ibihumbi 10 kandi birashoboka ego ndabibutsa yuko hariho nakantu ati umuntu akurikirana ino channel azoronka niyo twakwiza abo abone ego usanga ari wewe ati rero wibuka kugira portage kugira mugenza wawe nanye nashobora kumenya ukuri ati ukuri aho kuri ntahandi nahanyene yo ino munsi ku mujene wari wese ariko araraba iyi video ni ikintu kimwe gusa ngomba kuyotahura kubera nanje ndagitahura buke mugani ngomba kutwogitahurana kandi twogikwirikiza ego ngo ati bijye ibintu byose bica ngaha cyane aje ndiko ndavyiga ndiko ndiha ubumenyi ndiko ndakwirikiza ngo ati ivyo nkora ego sinzovuga ahubwo na jewe ndakora ivyo mvuga ego raka kajambo nakajambo persistence ni mu Congereza mugani gati mu Kirundi ni kwitwararika burya ngo ati twese turitwararika ibintu dukunda ibintu dushoboye haraho n'igihe usanga twitwararika ibintu tutazi ko turiko turitwararikamwo ego mugani iyi video cyane ikora ku Murundi ku mujene haherereye hose mugani cyane uba mu Burundi kubera ngo ati burya Burundi ni igihugu kitarandika amateka ego kirafise amateka mugani hari ahantu twifuza yuko twogera twoshika kandi wosanga ari wewe wohadushikana aho hantu aho ari wewe uhashitse ugasanga ni wewe ushobore kuba icirore bashobora kurabiramwo kugira bashobore kubona nabo ko bashoboye gushika aho hantu ego ku Burundi uko nuko burya ngo ati Burundi bugenzwe n'abantu ntibugenzwe n'izina gusa rero Murundi ateye imbere igihugu ngo ati kiba giteye imbere rero ngo ati ngomba ko twoyaga kwaya majambo gusa jambo nyamukuru ni umwitwarariko mugani hariho n'ibindi bintu ngo ati bikenewe hari ama video menshi wosanga iki kintu ndagenda kivuga ko mugani ni ikintu kigaruka kubera burya ngo ati abarundi barakeneye ubumenyi barakeneye information rero information ikintu cyama cagarutse kwa kundi kugira umuntu ashobore kuciga aciga tena asubire guciga harusanga yacibagiye aciyibutse uko nuko mpaka agikoreyeko mpaka takinze ikintu bitwa ngo ati action akoze urashobora kumviriza ubutumwa urashobora kumviriza impanuro urashobora kumviriza ibintu byaravyo byose mugani udakoze udashisha utabisize muri action utagize ya ntambo yo kuvuga ngo ati okay hinge ntangure urumva vyose ngo ati nubusa ego rero ngo ati ikintu cyambere nambere kuye kumenya nta kindi ni kumenya iyo ntumbero yari yo uwo ufise niki ugomba gukora ni hehe ugomba gushika mbega uzobigenza gute mbega nibiki bikenegwa kugira ico kintu uzogishikeko kugira ivyo bintu bizokunde rero guhavinga kugira intumbero yaho uri kuraje ngo ati ni ikintu gikomeye kubera gituma udashobora kugira gusamara gituma umenya yuko aho uri kuraja ari ahantu hakomeye kandi ata bintu byo mu ruhande byoshobora kugusamaza ngo usange wahuvye ngo ati inzira ngo ati cyo ni ikintu cyambere gikenewe nico kimwe ngo ati n'Uburundi buryo Burundi burafise intumbero mu 2040 Uburundi bwifashe mu 2026 bambe na 60 Uburundi buteye imbere iyo ni intumbero none ni iki kizotuma abarundi badasamara kubera ni intumbero y'Uburundi mugana abantu bazoyishika ko abantu bazoyikora bazoyishira bazogira bazokubaka ayo mateka n'abarundi ni wewe no kugira abarundi aho Burundi ntibuzosamare kugira bugere kwiyo ntumbero yo mbono yo kuvuga ngo ati mu 2040 Burundi bwifashe 2060 Burundi buteye imbere bizogenda gute ngo rucuraba muri twese mu ntuzenya
mu bwitandukanyo bwacu. Wewe uzokora iki, jewe nzokora iki, urya azokora iki. Mbega nawe nyene afise iyo ntumbero. Bizomugora aho bizomworohera, hari ibintu biriko biramusamaza, mbega bizogenda gute. Revyo ni ibintu umuntu wese akwiye kwibaza, cyane cyane uri umurundi aba mu Burundi. Ikindi naco gikomeye ni positive. Kuba umuntu ari positive, kuba ufise umunezero, ufise intuzenya, ingeso nziza, ingeso zo kuvuga ngo ati birashoboka, zo kuvuga ngo ati ngaha hantu mpaka tuhashitse, zo kwama washitse gusa ivyiza, umunezero, intumbero nziza, imbere. Kubera hariho abantu usanga bafise ingeso mbi, ugasanga bariko baratoba ibintu vyinshi, ugasanga naya mbono ntayo mushitseko kubera habaye amateka mabi, hashitse ibintu biratabanganyije ibintu byose mwariko murakora. Ugasanga hariya hariho urwamo, hariho urwamo, hariho abantu bataravyumva, hari abantu bakinegura ngo ati burya Abarundi ntibashoboye, igihugu ntigishoboye, uko nuko uneguye igihugu, buneguye n'abene igihugu kubera nibona bashobora ivyo bintu, nibona bazokora ivyo bintu. Urumva ivyo biriho bituma maze n'umuntu yarafise positive, yarafise ingeso. Jewe ndabisobanurwa, ndafise icizero gikomeye, ndafise umunezero yuko tushobora gushika aho hantu, kandi naje mfise intumbero yo gukora ibi bintu, kandi nzobishikako kubera mbona tubishoboye nk'abarundi nk'umurundi. Mugano ugasanga hari abantu bariko baraca intege umuntu uko nuko mu bene gihugu, barundi bene wacu uko nuko usanga bigira bihombesha intumbero y'umuntu wese, umurundi wese bafise. Ugasanga tugumye hahandi nyene, maze ugasanga n'ubundi usubiye n'inyuma na cyane kubera ufise intege nke, ufise icizero gike, kubera abantu aho ibintu uzurumva bitandukanye biva ku mpande zitandukanye hariho hose. Rero ngo ati nico kintu ni kintu gikomeye ku murundi, ku barundi. Ego rero hari ikindi nyene gikomeye cyane ndovuga cyo kuvuga ngo ati burya hariho ukuntu bakunda kuvuga ngo ati ngo uri kumwe n'abantu bagwana usanga nawe ugwana, uri kumwe n'abantu baciye ubwenge usanga nawe waciye ubwenge, uri kumwe n'abantu basoma usanga nawe uri kurasoma, uri kumwe n'abantu, urumva abantu bagize umuntu, barashobora kugira umuntu, bagize umuntu sico kimwe mugani, barashobora kukubaka ugahinduka nkabo. Rero nico gituma ngo twirinda kwivanga mu bintu byoshobora kuguhushiriza inzira yawe wowe uri kurafata, bishobora kuguca intege, ugasanga byaguhinduye bikugiza uwundi muntu kandi atari ikintu wari wifuza kuba. Wari ufise ahantu ugomba gushika mugani, kubera wasamaye ukisanga mu bindi bintu, hari usanga inzira yawe ifudice kubera ivyo bintu vyakubaye kuvyagushikiyeko. Rero ngo ati ibintu wishira iruhande, au ahantu uba ukunda kuja, au ukunda guhurira n'abagenzi bawe, au n'ibindi bintu nyene bitandukanye n'ivyo gufasha kugira intumbero yawe, imbono yawe ushobora kwishikago. Urumva bishobora kugusamaza ugasanga wahomvye vyose. Rero n'abarundi n'Uburundi nuko nyene. Sindovuga ku Burundi, vuga ku Murundi, kubera abarundi nibone bubace Uburundi. Rero n'abarundi benshi hari usanga bariko baracana intege mu buryo bw'amoko uko nuko, ugasanga umuntu ntagomba ni gukora aho guteza imbere igihugu, akavuga ngo ati Jesse ishobora kugira ibi nibi kubera atakamaro je vyonkorera. Sindabija ko kure mugani ngaho ntahura. N'abandi bavuga ngo ati je kuva aho ndakoreye ibintu bigira bipfa, ugasanga hari intambwe zimubuza gushika aho yoshitse, maze ugasanga n'abarundi bene wacu bariko baragira bamucizo ntege, bariko baramuzitira, ugasanga nizo mpambamye ariko arahura, ugasanga nawe nyene yavuyemo kuba yaragerageje mugano, ugasanga bariko baragira n'ivya bindi byo kugwanya ngo ati corruption muri leta aho mu bantu b'abarundi uko nuko, ugasanga ibintu vy'igituriro uko nuko. Urumva mu mvo nyinshi ugasanga ni twebwe turiko turihagaritsa iterambere, ugasanga ni twebwe turiko turabuza mugenzi wacu ko yokora ikintu ngo ati ntacu ushoboye, baragutwenga ntacu ushoboye, bijya bintu si ivyawe.
umenya gute katari ivyiwe katari ivyawe utoshobora kubikora uriko uramubwira ngo ati nawe si ivyiwe urumva gucana intege kandi tuvuga ngo ati twese dufise intumbero imwe rero urabiye ngene dufise intumbero imwe imbono yo mu 2040 Burundi bwifashe mu 2060 Burundi buteye imbere urumva ni ku murundi wese twese ngaho turi hamwe none kubwigenge bwacu ku muntu wese wowe uri kurakora iki kugira nawe ushikaho hantu ego urashobora guhura n'ibintu mugani ntiwoca uta impano yawe ntiwoca uta intumbero yawe ati nukwera wahuye n'akantu ego urashobora gusamara mugano ugasanga uragize urazimuruce usubiye ku murongo rero byose ngo ati birashoboka ni hamwe ndaca mvuga ngo ati kugira umunezero kugira positive attitude utidoga nimvuga byose ko bishoboye naho ari ibintu biri ngaha nawe uri ngaha urashobora kuvuga ati birashoboka kandi birashoboka ego wati ni ibintu bikomeye n'ibintu bidasanzwe ndifuriza ku murundi wese ego rero murundi ukora bino video ndagusaba yuko gusaba wogira portage kugira mugenzi wawe nawe nyine ashobora kumenya yuko ashobora kumenya yuko indoto ziwe zikunda ashobora kumenya yuko egara ashobora guhura n'impambamyi arashobora guhura ugasanga yayovye yasamaye gato ugasanga yigaruye mu nzira arashobora guhura n'utuntu dutandukanye mugani ukwizera ni kubandanya ni gukomeza byose birashoboka ugasanga yageze kuri ya ndoto yageze kuri ya ntumbero yifuza ugasanga atereye aho yiyanditse mu mateka y'abantu bazoba barakoze ikintu gikomeye mu mbono y'u Burundi y'abarundi mu 2040 Burundi bwifashe Burundi buteye imbere kubera abantu bubu ajene bariko barakora ibintu byone nibone bari uko barubaka ako kazoza katanguwe na leta ku murundi wese ihindurira ntizoba muri leta gusa oya rizoba ku bantu mu vyimviro by'abantu ingene bakora ukwitanga uko nuko nawe ndakwifuriza yuko uzokwandika izina amateka mu iyo myaka iri imbere ego bati ni ibintu vyiza n'ibintu bikomeye aka video karaka ngo ati jewe ndagarutse vuba mugiye kubona ama video menshi buke mpaka tukwijije aba abone aba subscriber ibihumbi 10 kandi birashoboka vuba ndizera yo uri mushasha ntibagire kugira subscribe gira na like urungikire mugenzi wawe kugira nabo nyine ashobora kumenya ukuri ati ukuri aho kuri kuba nta handi nahanyene akazina wanyu twaneje imbere Diodone tuzosaba konane twabonana peace